Telegraph i sa non ki resaman nou'n tann nonmen dan nouvel e nou pe demande ozordi kisisa Telegraph. Se byensir en lasosyasyon ki fek lanse, fek formen la, e ozordi dan topik konversasyon se sa ki nou pou koz lo la. Ozordi ki'n zwenn mwan byensir se son chairman, Madanm Vanessa Labrosse, ki'n zwenn mwan la bomaten. Vanessa, bonzour. Bonzour, Carole. E osi son vice chairman, Giliana Anakora. Bonzour, Giliana. Bonzour, Carole. Konman zot sava? Tre byen, mersi. Lasaler en pti pe, zot santi li zot? Egzakteman. Ben, ou transpire, tou sa ki ou fer ou transpire. Menm ou manze kanmenm ou transpire. Definitivman. Tou sa ki ou fer ou transpire, konmsi demann ou antre dan balay, pa sorti. Pa sorti ditou, se pa delo. Se pa delo. E zisteman, nou la akoz nou pe koz lo sa lasosyasyon ki fek lanse, byensir, mon krwar de semenn pase, ou petet, mon krwar nef parey nou dir, fek dekaste, byensir. E nou koz en pti pe lo Telegraph, toudabor, Telegraph. Ler i dir Telegraph, ou mazin bann keksoz. Nou ti krwar en lakonpannyen kominikasyon petet, me non, i pa li. Koz en pti pe lo la. Bon, Telegraph se en lasosyasyon ki pe viz ver bann aktivite angaz zanfan dan bann keksoz kiltirel. Bon, akoz Telegraph, e nou konnen pour dir Telegraph li menm ti en fason transmet mesaz lontan. E Sesel, nou ti antre dan sistenm Telegraph dan 1893, e sa letan ti zis 15 mo par minit. Savedir ler ou ti bezwen transmet en mesaz, ou bezwen fer sir a sa letan la ki ou ti pe transmet en mesaz ki presi e ki i direk. Ou konpran, akoz ti annan zis 15 mo pour fer sa. E vwala pourkwa ki nou'n vin avek sa mo Telegraph. E pour nou, nou mesaz se kiltirel ek tradisyonnel. Sa mesaz ki nou pe pase, e lekel ki nou pe targete, se bann zanfan ek zenn Seselwa. Ler ou dir bann zanfan, bann zenn Seselwa, zot annan en kategori, group laz ki zot anvizaze travay avek? Nou pa'n vreman, nou pe koz selman bann zanfan primer avek segonder, en pti pe desann kot pos segonder osi. Me selman Carole, si mon kapab azoute, letan nou pe koz zenn, nou pe mazin osi zenn an lespri. Setadir bann zenn ki nou pe targete pour nou transmet sa konesans avek, i depi pti lanfan ziska ler parey Miss in dir, pos segonder, me selman nou anvizaze osi travay avek bann adilt, akoz se zot ki annan sa konesans pour transmet. E setadir si ou santi ou zenn an lespri e ou annan sa konesans pour partaze, nou pare pour kolabore pour travay avek zot osi. Eski i vedir zot pe pran menm loptik ki Telegraph, back at that time, ti ete, pour anmenn li la? Pour nou, akoz sa mo Telegraph, se sa mesaz. Sa mesaz. E sa mesaz la, i pou ganny pase, i pa pou ganny pas par zis en mesaz, me i kapab par transmisyon konpetans, konesans, savoir-faire, pour annan diferan fason, latelye, sa i pou bann diferan fason ki nou pou servi pour sa mesaz kapab ganny pase. Nou mesaz, parey nou'n dir, i mesaz kiltirel. E la kot parey Madanm Anakora in dir, nou pou servi bann dimoun ki deza annan sa konpetans, ki deza pe viv sa keksoz, ki deza annan dan sa domenn, pour li prezan fer sa transmisyon konesans avek sa group ki nou pe targete. Petet nou dir Telegraph, petet ou mazin en lot mo avan Telegraph, oubyen Telegraph ki ti vin premye? Letan zot in asize pour diskite avan ler zot lans lasosyasyon. Pa vreman, mon krwar Telegraph in vin premye li menm. Li menm li. Konmsi dir li menm li, pa sanz li. Li menm li, sa mo, wi. Ti napa bann lezot mo ki zot in zwe avek, ti zis Telegraph ki vini. Non, akoz bokou fwa, parfwa, ler en dimoun i fer lasosyasyon, i marye, par egzanp, nou dir lasosyasyon kiltirel, lasosyasyon fanmir, konnen, nou, nou pa'n anvi, nou'n anvi fer li Telegraph. Konmsi fer li en pti pe kot ladan ou bezwen rode ki pe vin avek. Ki pe vin, egzakteman. Konnen? Konmsi la nou anvi zot. Konmsi ou'n dekal li en pti pe avek kiltirel. Vwala, wi, wi. Ou'n dekal li, me selman son misyon se pour li anmenn sa mesaz kiltirel kot zanfan, kot zenn, kot tou dimoun. E premye latelye ki zot in fer, byensir, zot in vwar partisipasyon bann zanfan, be lentere bann zanfan ladan. Lentere bann zanfan ti vreman siprenan, bann zanfan i enterese, manrmay ti aktiv. Actually, nou ti lans nou premye aktivite ofisyelman, nou ti lans Telegraph pour lekol Cascade pour lazournen lapoezi enternasyonal. Be bann zanfan ti vreman antouzyas pour partisipe, ansenyan osi ti demann plis, zot in met en... Pa ti ase konmsi? A, vwala, pa ti ase pour lademander, zot pe anvi plis ankor, e koula nou dir, be, byensir, nou pou zwenn zot vakans Avril, nou a gete kote nou kapab ale, nou pa pou kapab al tou lekol, me selman nou a sey al par rezyon, nou a gete kwa ki nou kapab vin avek, ki nou kapab kontinyen pour nou donn zot. E zisteman, i byen zot la, akoz Telegraph i annan pour fer avek bann zenn. Tre byento, sa bann zenn pe al pran zot vakans. Kwa ki Telegraph, lasosyasyon Telegraph pe travay lo la pour sa bann zanfan, petet bann ki dan vakans, bann ki pou kot lakour? Anefe, nou pe inisye pour nou al fer bann latelye dan vakans. Nou pa ankor konn dat egzakteman, akoz nou bezwen bann fasilitater osi. Me le moman ki nou'n kapab fer sa, met li an plas, nou pou anonse, kot nou pou demann maksimonm partisipasyon bann zenn, akoz nou anvi ki pandan vakans bann zenn i annan keksoz pour fer, ki zot vwar i annan en rannman osi. Pa zis ki zot fer apre i fini lanmenm, me ki zot kapab viv li e pratike dan zot lavi toulezour. Telegraph, i ekrir an kreol li, Telegraph, byen menm, nou konnen mannyer Telegraph i ete. Eski i vedir pour dir i en keksoz, i bann aktivite, all the way, i pa keksoz ki pou fer avek zis kreol? Byensir, vwala. I pou pirman kreol, akoz nou pe target kiltir ek tradisyon Seselwa. Se sa ki i pou kit li pirman kreol. E osi, si mon kapab azoute, nou ti anvi en keksoz ki pa sitan akademik. Nou konnen pour dir letan bann zanfan i ganny lansennyman kreol, i fini avek P6. Me apre, i napa sa kontinyasyon, zot fer tou keksoz an Angle. E nou osi target sa group laz, non? Vwala. Wi. E nou, nou anvi i annan en kontinyasyon. E tou sa ki zot ava aprann, petet bann ki pa osi akademik, zot ava ganny en sans, akoz nou anvi donn en sans tou zanfan pour epanouir. E nou santi pour dir dan zot lalang maternel, i fason pli fasil pour nou kapab ed zot pour zot avanse dan bann keksoz ki zot fer, menm alekri, menm dan lapratik. Parski si nou target parey tou lezot dimoun i targete dan en lalang ki petet i difisil pour zot, i pou difisil pour zot kapab epanouir. E nou, nou'n dir pourkwa pa kreol, e nou ava tou bann keksoz ki annan dan bann lezot langaz, nou pare pour nou kapab fer sa transmisyon an kreol. Wi. Byensir, nou pe target sa. Eski zot in vwar pour dir konman, etan donnen ki ou chairman sa asosyasyon, eski i vedir ou'n vwar ki annan en mank en tel keksoz isi Sesel? Konman en ansenyan par profesyon, mon'n fer en pe letan dan lansennyman, mon santi ki zanfan i sant tou keksoz. Parfwa si ou anvi kit en keksoz vivan, ou anvi annan kontinyasyon dan serten keksoz, toultan mon mazin zanfan i sa enn ki pou kontinyen sa keksoz ou anmenn kot li, e lafason ki ou anmenn kot li, ou anmenn kot li deza pran son prereki, pran son konesans ki annan, son leksperyans, e la i pe vin konesans kiltirel, i vin osi kot ou, lafason ki ou ankadre li, ou fer li gou, e kot la sa zanfan i pa pou bliye li, i pou mars avek. Dir par egzanp, nou'n fer en latelye kanmtole. Sa zanfan i deza annan prereki kanmtole dan lakour. Ler i fer en parti kot lakour, mon krwar tou lakour isi Sesel, ler nou fer en parti, fodre sa kanmtole la. Fodre sa kanmtole la. Ala ou la. E li, i pe vwar paran, fanmir pe danse, i pa pe konpran ki pe arive. I pa konnen. Be ler mwan mon'n fer en latelye, mon lekip ansanm nou tou, nou'n fer en latelye pandan vakans Avril. Sa zanfan i al dekouver lafason ki sa kanmtole, dir avan de, i al vwar ki mannyer sa i danse. E la sa zanfan prezan ler ou'n donn li sa, i pou al retourn kot avek li kot lakour. La li ki pou anvi al koriz paran si i annan lerer la li. Pou al demann kestyon tou la an menm tan. I pou al demann kestyon. Ler i pou fini, i pou anmenn sa kote ankor kot lekol. I pou donn son bann kanmarad. Konmsi sa pou kontinyen parey en lasenn, ou konnen? I parey zwe telefonn, ki manrmay i zwe kot lekol, ou dir en keksoz dan zorey, i al. I pase, i pase, i pase. Egzakteman. Wi, me selman nou bezwen asire ki ler sa mesaz pe pase, i pe pas byen. I pa pe annan okenn mo ki pe ganny retire oubyen lafason fer, i pe ganny. Pa pe zepis an plis ni an mwens. La, i pe al byen. Zis parey nou'n dir, avek sa telegraf ki ti ganny kominike oparavan, kot i presiz e i direk. Napa nanryen mwens, napa nanryen plis, i zis sa ki nou anvi fer pase. Annou al en pti kou avek Minister Ledikasyon. Eski zot pe kolabor ek Minister Ledikasyon oubyen sa i en keksoz ki pou ganny fer apre lekol? Parey nou premye aktivite, nou ti fer dan ler lekol, e byensir, kot nou pou bezwen antre dan kolaborasyon avek Minister Ledikasyon, nou pou bezwen fer li, akoz parey vakans. Vakans ou pe servi zanfan. I kapab annan prosedir kot ou apros lekol osi, ou demann en group zanfan par Minister Ledikasyon, ouswa si ou pe al kekfwa par distrik, nou fer li lo nivo distrik, la i en lot prosedir. Me selman otan ki nou mazin travay avek zanfan, byensir, Minister Ledikasyon pou la pou nou kolabor avek zot, e nou pa le zis kolabor avek Minister Ledikasyon, lezot partener, lezot lasosyasyon osi kiltirel ki anvi fer en travay avek nou, nou pare akoz nou tou ki nou anvi vwar. nou anvi war kiltir i reste angaze, zenn i angaze dan kiltir, nou anvi war kiltir i reste vivan. E nou, nou pare pour nou travay avek lezot lasosyasyon, minister, lorganizasyon. Tou sa ki anvi vin join. Egzakteman. An dot mo, zot pe dir, zot pe promot en pti pe kiltir pour toultan ki annan larelev? Wi, Carole. Anefe, nou pe anvi, nou vizyon se pour war bann zenn angaze dan kiltir. Nou pa anvi ki zis lenstans Festival Kreol ki nou war sa, nou viv nou tradisyon, nou kiltir, me nou anvi pas li ofiramezir, pti a pti, en fason ki i toultan la, e nou war li, i pa zis ganny koz lo la, me i osi ganny pratike. E zisteman, letan ou nonm Festival Kreol ki en aktivite ki la vreman, ou war en gran nonm zanfan i partisipe akoz i annan serten aktivite ki zot for ladan, sirtou teat, zot for ladan. Eski bann letan, nearer to the time, oubyen la, konmela, lasosyasyon Telegraf, i war li kot i pe antre avek bann lotorite konsernen pour Festival Kreol? Byensir, parey nou ki nou pe mazinen, tou nou bann aktivite ki nou pe mazin fer, i bann aktivite ki demen i pou ed sa zanfan. Kot dekou nou annan en zanfan ki li i doue avek teat, be lasosyasyon Telegraf i kapab li osi antre avek bann dimoun ki eksper, ki dan sa domenn, pour li kapab donn latelye bann zanfan, en form preparasyon, ou kapab dir, pour zanfan kapab war li apre kapab delivre pandan Festival Kreol. La parey lot fwa nou ti fer sa latelye ekrir poem, bann diferan stil poem. Be sa zanfan i deza pe fer dan lekol. Dan lekol. Mon konn Lakademi Kreol ki li osi i annan bann konkour literer ki fer nasyonal, kot zanfan i pran par. I annan bann lezot lasosyasyon, lorganizasyon osi, ki parfwa i lans bann konpetisyon ekrir poem. Be sa zanfan, le moman ki ou'n donn li en serten formasyon, en bagaz, be ki pou fer li sa zanfan? I servi sa bagaz ki ou'n donn li, i aplike. E nou, nou le ki sa ki arive ek nou lasosyasyon, tou sa ki nou met a dispozisyon zanfan, i servi. Vwala. Napa nanryen ki gaspiye. Napa nanryen ki gaspiye. Napa gaspiyaz dan kiltir la. Tou keksoz i ganny servi. E nou anvi ki ler i pe ganny servi, nou osi bezwen fer sir ki annan sa devlop lapresyasyon pour sa ki ou pe fer, pour sa ki nou pe fer nou osi. Annou al lo prosedir li menm. Lasosyasyon in fini ganny lanse, nou tou nou war la, nou pe koze, nou parl en pti pe profondman lo lasosyasyon. Ki mannyer bann prosedir i ete si en manrmay pou vin zwenn lasosyasyon, ki prosedir, oubyen zis en group manrmay i vini, they come and go, napa nanryen, eski annan okenn lanrezistreman, i reste la pour konbyen serten letan, ki bann travay, prosedir li menm? Ordinerman, lasosyasyon i pour, pandan lannen, i annan en lannen ki nou pou travay, e nou pa pe dir okenn dimoun napa drwa anrezistre. Zot kapab, si zot anvi form parti, me selman nou konnen, parey Lalwa Sesel i dir, fodre sa dimoun i annan 18 an pour li kapab vin en manm lo lasosyasyon. Alors, nou, nou pe ankadre sa bann zenn ki en fason letan zot ariv sa laz, zot santi zot, zot in fini form parti sa lasosyasyon, e zis zot zwenn nou formelman atraver bann dokimantasyon. Me selman, i en keksoz ki pou kontinyen la. Apre en an, nou refer nou AGM, nou repran bann manm, i parey nenport ki lasosyasyon i fonksyonnen. Me selman parey ankor mon dir, fodre ou annan sa laz ki ou kapab antre dan bann zenn anba 18 an. Ki mannyer zot, otomatikman ou bezwen konsantman paran, ki mannyer zot fer? Anba 18 an zot bezwen konsantman paran, wi. Alor si i ava annan en form ki zot a bezwen ranpli e ki zot paran i ava sinyen pour zot form par dan lasosyasyon si zot anvi, akoz zot pa pou kapab pran sa desizyon lo zot menm vi ki zot pa ankor ganny 18 an. E nou, nou pare pour nou akeyir zot. De ki en paran i anvi, nou konpran pour dir sa paran in vwar le bi par deryer e li osi anvi fer sa transmisyon. E si son zanfan i pare pour li aprann e kontinyen sa transmisyon, pour nou i en keksoz ki nou akeyir. Sa vedir en keksoz ki pour lonterm, once ki en paran oubyen en adilt in vin anrezistre? Byensir, pour nou dele letan, i tou depan konbyen letan ki nou pe mazinen, kapab peryod 3 an oubyen peryod 5 an. Me selman, otan ki nou kapab resevwar, akeyir bokou zot, nou, nou pare pour akeyir, akoz nou tou, parey mon pe dir, nou annan en sel bi nou, se promot, prezerv nou kiltir. Nou'n tann nonm kanmtole, nou'n tann nonm poem, e nou'n vwar dan latelye ki'n pase resaman dan nouvel, ki bann lezot konponan ki lasosyasyon Telegraf i enkilke ladan? Nou le fer en pe resers ki tre enportan, me selman nou le konsantre nou resers kot zanfan ki fer resers. A plizyer fwa nou war bann resers kiltirel ki'n ganny fer par adilt isi Sesel, bann piblikasyon. Nou, nou anvi war zanfan en kou ki konmans fer en pe resers. Nou anvi war zanfan kot pe fer sak vakwa. Nou anvi war zanfan kot pe fer nat, sifon, lontan ti annan kapet sifon, paye, nou le war sa, nou le war poupet sifon, tou sa bann keksoz, nou le war tou sa ki annan ki atase avek nou kiltir, nou le war nou zanfan pe angaze ladan, pe aprann fer. Akoz se li demen ki pou transmet sa avek sa lot zenerasyon ki pou vini. Si la nou, nou pa pe donn li sa sans pour li manipile, pour li fer, pour li aprann fer, ki mannyer nou pe ekspekte demen sa lot zenerasyon ki vini, i pe konnen mannyer pour fer? I pa pou pe konnen, i bezwen annan en kontinyasyon, i bezwen annan sa transmisyon ki ganny arive. E zisteman, letan nou dir, nou koz Lakademi Kreol, mon krwar Gilliana i the best person suits. Konnen manrmay sa laz ki nou pe koze, i annan bann serten mo konman la kreol ki in ganny kreolize, ki pa dan nou kiltir, ki premye fwa war bann mo. Me selman langaz manrmay i en pe diferan avek nou kreol ki nou apel nou lalang pour nou. Ler sa bann zanfan pou vin dan bann latelye, an se ki konsern ler ki zot pou ekrir, dizon poem, ouswa bann pti zistwar, mo, bann mo kreol, ki mannyer zot pou kapab monitor? Si mon kapab pronons mon lekol la, Carole, i bann keksoz ki nou anvi fer pase, parey nou dir, e i annan bann kreol sours. Wi, kreol sours. Nou pe koz la, sa pour nou. E sa bann kreol sours i pe perdi. I byen pour nou konpran ki ler nou pe transmet savwar, i pa zis lapratik ouswa parey nou dir bann keksoz ki Madanm Labrosse in koz la, me nou pe koz savwar kiltirel, fason viv, fason koze, bann savwar-fer. E letan nou pe montre zot sa bann keksoz pour manipile, nou bezwen montre zot osi sa kominikasyon, ki mannyer i pase, sinon i pa pou fer sans. Akoz parey nou dir, Telegraph se transmet en mesaz e kominikasyon i le rol kle ki nou anvi i ganny fer pase. E sa bann mo definitivman pou ganny servi akoz nou pe anvizaze travay avek bann dimoun en pe pli aze ki annan sa kreol sours ki zot ankor pe pratike dan kominikasyon, e sa osi en fason pour nou transmet avek bann zenn. E sa kreol sours, i pe konmans perdi li? Wi, i pe konmans perdi akoz nou konnen i annan bann mo Angle ki'n antre. Se sa ki mon dir, ganny kreolize. Nou plito anglofonn, me i ganny kreolize. E bann zenn i tant pour servi. I annan ki pa korek osi, Carole, nou bezwen koriz sa. I donn menm sans ki ler ou dir li an Angle, letan ou pe met li, ou fer direct translation, ou pe met li an kreol, i pa vedir, i pa donn menm sans sa ki ou pe anvi dir an kreol. Akoz zisteman sa mo i an Angle. Selman, Carole, si mon kapab koup ou la, lalang i evolye, nou pa kapab pa pran kont sa. Lalang i evolye, i normal pour sa arive letan lalang pe evolye, dan levolisyon, me selman nou, nou bezwen fer sir ki nou prezerv osi sa enn sours ki nou annan, e i bezwen en fason ganny pase avek lezot pour nou pa perdi li net. I enportan. I fer mwan ri, akoz mon mazin defwa, bann zour Sesel resaman, plito lannen pase, tan nou ti pe koz bann parol, mon ri, i dir bann kreol sours pa sexy, parey bann mo kanmenm, bann mo modern, parey nou dir, konmsi pour zot, i pa that soz, konmsi pa appealing, konmsi pour dir, konmsi. Mon krwar petet akoz nou pa pe pratik li. Ou konnen letan ou pa'n fer keksoz pour en serten letan, apre i pa fer sans, i pa fer parti avek ou, me mon krwar si nou viv li en pti pe plis, i pou donn li sa sans. Apre letan ou pa konn sa ki i pe dir osi, son definisyon, ou pa kapab aplik li. I difisil pour aplike si ou pa konnen ki i pe dir. Alor si nou fer zot konpran kwa ki sa pe dir, e mon mazinen byento avek lansman diksyonner kreol, petet Lakademi Kreol Sesel i ava pronons son lekol la, i ava ede pour zot ganny pli byen konpran ki zot pe dir e zot ava servi li en pe pli souvan. E sirtou dan en fraz osi, annou pran en fraz, pa neseserman dan en poem, dan en fraz normal, petet i annan bann mo, kwa ki ou met devan en verb, kwa ki ou pou met par deryer pour li donn. Egzakteman. Kwa ki konstri en fraz li menm. Kwa ki konstri en fraz. Egzakteman. En fraz i konstri, i annan diferan eleman ki debout dan en fraz. Egzakteman. So, tousala zot bezwen konnen. Telegraph li menm, letan mon pe tann zot koze, i en pti pe lozistik, i konsern en pe larzan, en pe finans, lekel bann dimoun ki pe travay avek zot, ki par deryer zot, ki on board avek zot? Parey nou pe dir, nou fek lanse. La ziska prezan nou pa ankor arive pour nou al lans dan okenn keksoz finansyel, me selman nou pe welcome tou bann lasosyasyon, endividi ki pare pour vini, pour vin donn en koudmen, pour pare pour fer en kontribisyon ver en bonn koz pour sa bann zanfan, pour bann aktivite ki nou pe fer. Kote zot pou baze? Pour le moman nou napa en lofis, Carole. Nou napa en lofis, me selman nou annan en email address, savedir ou kapab kontakte nou, menm nimero telefonn, e nou'n anrezistre avek CEPS. Alor, ou kapab ganny tou nou lenformasyon laba kot CEPS. Si okenn dimoun i anvi kontakte nou, i kapab pran kontak avek biro CEPS e zot ava ganny tou nou detay ki zot kapab kontakte nou lo la. E ou ki pe regard nou la bomaten, bann paran osi, bann zanfan, si ou le plis lenformasyon, plis detay, swa ou call le de madanm ki'n zwenn mwan la bomaten, ouswa ou al kot biro CEPS, en pti kout telefonn, lev en kout telefonn, demann zot plis lenformasyon, e la ou a gete si dan lentere, ou a kapab fer bann prosedir, koumsa ou a kapab join in sa lasosyasyon an term paran, zanfan, ouswa ou kapab zis donn ou kontribisyon, zot welcome bann kontribisyon ki vini. Egzakteman. E mon pou pran en text ki tonbe, byensir, regarding sa. I annan bann dimoun ki pe text nou ki dir, i dir bonzour, bonzour osi. I dir zot pa krwar i pou marse akoz napa swivi e les tonbe par lasosyasyon. Aktyelman, sa ti enn bann premye konsern ki ti vini. Wi, vwala. Konmsi dir ou ki bokou fwa, ou annan en lasosyasyon ki konmanse, apre i dorman, ouswa i fini. Vwala. Ki nou pou dir, ki mon pou dir, ki mon swete mon koleg pou apiy mwan parey. Parfwa, ler ou fer keksoz, i lafason ki ou pe fer keksoz. Ou bezwen mazinen, ler ou pe fer, ki ou motiv deryer fer. You are committed once ki ou'n fer keksoz koumsa. Egzakteman. E apre, ou bezwen fer keksoz avek leker. Carole, napa en dimoun ki fer keksoz avek leker ki abandonnen. Ler ou fer keksoz avek ou leker, savedir ou angaze dan sa keksoz, you mean it, ou pare pour reste fidel avek sa keksoz. E parey mwan mon'n dir oparavan dan interview, mon lasosyasyon, nou lasosyasyon, sa lasosyasyon Telegraph, i tou dimoun. Nou pa nou expert pour nou met nou lasosyasyon, nou tou nou expert dan nou domenn ki nou vin avek, me kwa ki fer li pli enteresan, kwa ki mon dir i pou reste la, i pou fer byen, se akoz nou konplimant kanmarad. Sa ki enportan nou lasosyasyon, fer li diferan. E nou target se zanfan. E kot i annan zanfan, keksoz i vivan. I gou. I gou. Napa en dimoun ki pou dir mwan ler kot dan son lakour i annan zanfan, lakour i dull. Non, kot i annan zanfan, i gou. Menm parey mon get mon annan mon trwa, be le moman mon kot lakour, mon bliy tou sa, ou bliy tou keksoz. Travay. E ou antre dan en lot lemonn. En lot pti lemonn, ou menm avek zanfan. E vwala, e se koumsa ki sa lasosyasyon Telegraph i vini. Ler nou pe angaz nou avek zanfan, sa lasosyasyon i vivan. E si napa zanfan, napa Telegraph. I napa Telegraph. Nou bezwen zanfan, e zanfan i leker nou lasosyasyon, e vwala, se pour sa rezon ki mwan mon dir i pou diferan, akoz nou pe fer li avek leker, e nou pare pour nou mean sa ki nou pe fer. E si mon kapab azoute, Carole, toultan mon dir avek mon koleg, i difisil pour ou kapab defann en keksoz ki ou pa krwar ladan. E nou, nou krwar dan sa ki nou pe fer. Nou lanvi se ki pour li avanse. Nou annan en bi nou, ki nou kiltir pa perdi, ki nou tradisyon, ki nou leritaz pa perdi, i annan valer pour nou. E sa i santimantal pour nou personnelman, parey Vanessa in dir, sakenn i annan son domenn ki i pe debout pour tenir, pour fer sir ki i reste. E nou pare pour nou defann akoz nou krwar ladan. E nou pa anvi mor, nou anvi reste vivan e nou pe fer tou dan nou kapasite pour li kapab reste debout. Vwala larepons pour ou kestyon, en keksoz ki pou la, ki pou reste, i pou reste vivan, e osi ou kapab kontribye, ou kontribisyon i enportan dan sa lasosyasyon, sirtou si ou annan zanfan, la sirtou vakans ki pe aprose, ou kapab, e napa nanryen pour ou fer, ou kapab anvoy li kot lasosyasyon. Nou pe koz nou kiltir, nou leritaz, osi larelev pour bann zanfan. E tan mon dir bann zanfan osi, i annan en challenge avek bann zanfan akoz i annan en ta gadgets la deor, ou a dakor avek mwan? Nou, nou pe koz kiltir, nou pe koz paye, nou pe koz lot, lot, lot. kote zot antre la? Ki mannyer zot pou fer? Se sa, nou anvi detas zot, me pandan vakans ler ou pe vini, nou pou detas ou avek sa bann gadgets. La prezan ou pou asosye ou avek ou kiltir, ou pou napa telefonn, ou pou napa internet. La i sa letan la kot ou pe al aplike, ou pe al aprann, lanmen pe al travay, ou pe al manipile, ou pe al konekte la. Ou pe dir met telefonn laba? Met telefonn de kote laba, definitivman, met telefonn de kote laba. Aprann en nouvo keksoz. Lanmen, byen menm, manual. Aret tik, tik, tik lo bann gadget. En lot teks ki dir, eski ou, ok, sa enn ki ti demann kestyon, i dir, in ganny larepons, mersi. I dir, eski zot pe ankouraz en pti token pli tar pour sa bann zanfan? Parey Vanessa in dir, Carole, nou fek konmanse, petet la, toudswit, nou pe napa sa token, me selman, definitivman, menm en sertifika nou kapab donn en zanfan ki'n konplete e ki'n manipil byen sa ki nou pe montre li, fer krwar in tres lapay, in nobou obtenir en sak vakwa ki'n konplete, definitivman nou pou donn li en pti sertifika. Petet nou pou napa en token finansyel, me selman, evantyelman, letan nou konmans ganny bann donasyon, nou pou ed bann zanfan ganny bann keksoz en pti pe ki petet zot santi zot i annan plis valer. Me pour le moman, nou ava kapab donn zot en sertifika pour zot konplete. Akoz i annan ki kapab konmanse, me ki pa konplete. Me nou, nou anvi ki alafen zot in aprann en keksoz, zot in ganny en prodwi, nou bezwen felisit zot akoz i en keksoz ki zot in fer, ki petet zot pa ti konn fer e zot ava apresye. Vwala, en lot larepontris dan li menm. Me zis sa sertifika, me zis sa partisipasyon, join lasosyasyon, it is something, i en premye pa. E letan i kontinyen, it is something. So, zot pou ganny award avek en sertifika pour le moman, me apre lasosyasyon i a gete an term finans, ou nonm donasyon, ou pe ekspekte donasyon, kwa ki zot bezwen led, kwa ki zot pe anvi? Nou bezwen kolaborasyon. Nou bezwen kolaborasyon, nou bezwen bann lespas ki pour nou kapab fer bann serten lantrennman, par egzanp, pour nou fer tresaz lapay, pour nou kapab anmenn bann zanfan. Nou deza annan bann kontak, bann artizan ki pe pratike e zot pare pour travay avek nou. Alor la deza i en led dan li menm. Prezan nou bezwen bann lespas e nou bezwen rafresisman osi pour zanfan dan vakans. Tousala i ava vin en led pour nou kapab fer li kapab arive. Akoz lo nou menm nou pa pou kapab fer li, parey nou dir, i en kolaborasyon ant nou, bann zanfan, bann paran e lakominote an zeneral. What's the way forward pour lasosyasyon? The way forward, disi 5 an, zot fek lanse, annou dir disi 5 an. Alor nou, nou pe anvi ki tou sa ki nou pe transmet avek nou bann zanfan, fer li zanfan primer, zanfan segonder, pos segonder, nou anvi ki annan sa kontinyasyon. Demen, mon ti a voudre sa zanfan primer ki li in aprann fer tresaz, i kontinyen avek sa, li. Sa enn ki'n aprann sa tresaz, vwala. Sa enn ki'n aprann sa dan segonder oubyen pos segonder, me poukwa pa demen, akoz i pa pou al ouver en biznes tresaz, vin en artizan. I vin artizan. I ganny en reveni ekonomik, poukwa pa i pa pou vin koumsa? E poukwa pa, an disi ki nou pe get Telegraph, dan kwen 5 an, 6 an, 10 an, nou konmans annan bann lesanz kiltirel avek lezot pei kot ki annan lalang kreol. Poukwa pa? Ek lezot pei, nou konmans fer bann lesanz. Tousala i bann keksoz ki nou pe get lwen. Pa la deswit, me lwen. Me selman la ki enportan, se sa transmisyon. Konmans get tou dimoun on board. Konmans ganny zanfan pour partisipe, ganny involvement paran, bann lezot lorganizasyon, lezot asosyasyon ki pare vini nou travay ansanm. Demen, apre dan 5 an, nou ava war fri, nou. Egzakteman, nou pou war fri. Si mon kapab azoute osi, Carole, nou anvi enstil sa lespri lantreprenarya dan nou bann zenn. Konnen, kot i konsern cultural tourism, nou anvi ed zot pour zot met sa dan zot lespri ki zot kapab ganny en sirviv avek sa ki zot pe aprann. Pour li ganny valer la, fodre zot pe aplike. E laplikasyon i kapab anmenn en reveni. Laplikasyon i ganny fer avek lanmour selman. Vwala, se sa ki nou anvi konstri. Nou anvi fer sir ki zot pe apresye, ki zot devlop en lanmour pour li parey nou, pour zot kapab zot osi anmenn li pli lwen. Akoz ki nou vwar, nou pe promot cultural tourism, Me selman nou napa bokou bann aktivite kiltirel ki bann touris i kapab apresye. Alor, si bann zenn i met sa an tet e zot fer li vin en pratik toulezour, i ava vin en lespas, en landrwa kot touris i look forward pour vini, akoz i pe vin eksperyans sa kiltir, sa keksoz sours ki nou ti'n perdi, me ki pe ganny pratike, e espesyalman par en zenn. E mon pou termin avek en teks, en paran ki byen enterese la bomaten, i demande, eski ou ankouraz paran osi pour join lasosyasyon, si wi, ki laz? Carole, nou dir wi, nenport ki laz. Wi, avek en broad smile. Si zot antouzyasm, zot annan sa dinamizm, zot santi zot pare pour kontribye osi byen pour ede, nou pare pour akeyir zot. Akoz nou pe rod bann dimoun ki parey nou, ki pare pour defann, akoz nou krwar ladan. E pour kit li vivan. Nou pa anvi bann dimoun ki pou vini pour petet pour en sel bi, ouswa pour personnelman ganny keksoz, me pa pase. Me nou, nou anvi fer sa transmisyon. Alor, si ou parey nou, ou antouzyasm, ou annan sa dinamizm, ou pare pour debout pour kiltir, ou pare pour prezerv leritaz, e ou pare pour transmet avek lezot, nou akeyir, nou dir wi. Vwala larepons pour ou kestyon, ou kapab join Telegraph, e sa nouvo lasosyasyon, byensir, ki fek lanse, fek kwi, parey nou dir, nou kwi lo ti dife, byen menm. Alor, ou kapab join sa lasosyasyon. Gilliana, Vanessa, ti en plezir la bomaten pour nou ganny sa konversasyon. Konman ti a bo zot, konman zot in fek kwi sa lasosyasyon, mersi pour vini. Mon konnen travay la, sirtou bann vakans ki pe aprose. Me selman, fer li byen, bon kouraz pour defann nou kiltir e pas en bonn zournen ozordi. Mersi, osi parey. Ti en plezir, byensir. Se sa ti nou topik konversasyon.